Георгий Николаевич Сагалаков, чаяча чоло хостере, книга графика зынан, сегзон чылырдан айгызы пастан. Анзы пыльстыг, ол чтон чылырды, хызылчырдыгы Суриковтың адынан, хос училище зын тозып, хакас книга издательства зынта тоғыны пастан. Пустыгнан анын хостере, чибіргі писча книга, учебник паза югырдык пособи зынды чайыл парганар. Анын арда анын таныгылы көздене, алхысты сарын көгілерінің Хакасинан саблық артистері Евгений Лукбашевның Нина Егемешева аланар. Мынды егек книг издательствозының тоғынчылары паза поэт-писателер арласханар. Меге Кильсбергін айғызығы книжный графикінің, соның мен станковый графикінің, ам школды тоғчым, палыр дубречым станковый графикіге. А по көздігден көбзін жылы письменнен. Анынар немейткімен графикады, ам сырмын, хаяхмын көзчен. Георгий Николаевичтің тексі чоқтызы ол позын хосечілі алтон чылырды пілені пастан. Аға по керекті чақсы хабызық саблы хосечілар Владимир Тодыковның Ричард Субраков пергенар. Оларның тоқыстары на пастапшытқын үсті хакас кеп чоқтарына, нымықтарына пазатарқынына айланырға көстік еткенар. Аның арда позының чазы сақыстарын толдырып, Георгий Николаевич, искусство стезік жазы Ирина Кедиекованың чөбі хостыры танығылық жазына чарылған көзден хубылғын кеп чоқтыртып адып салған. Ол прай пастапшы. Хайдишир дюрен, хайдишир аның андығы хондайлық прай тоқыстары. Күйбізі тадыр мифтары, тадыр тұғалықтығы нымықтың қостары. Біздің ішер аның қостарында бірден емі чітпейін же. Мұндық сақысқа тізан чаячы кізі алтон чазынылы чет болған. Хостарда чирі пүткінін аның қойынды кізілер палы чілі абыл чытқынын чүртісті көрген кізілі чаяп болар. Күйіс берікчім пүчінға пузымның... Чирінің ары чоқ текшін. Хайрыл егі керек пұ пістің чирісті пұ түшелерінізі, што пұ музей аның ары мен сақшын. Чон күр сағынзын хайде болығы и хайде чүрдегі мен сақшын. Пұ чирді көп чон чүрдіп че. Біз харындастырышылып чүрдегі керексіз. Пустықтығыны құбылғын кеп чоқтар, ағбындығы чылтыз көздік тұрызынды прейджі үсімайға тері тұрырлар. Аның арда пучапсық тоқыстарынан кемде таныс болар.